Ramai orang belajar tasawuf tapi tak belajar amalannya yang penting, amalannya yang asas. Apa dia amalan yang asas? Ialah at-turuq as-sufiyah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsiran. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah kuliah kita pada malam ini mengenai maksud dan kepahaman berkaitan dengan ayat 112 surah Al-Baqarah yang telah saya bacakan tadi. Karena ayat tersebut Allah jelaskan umat Nabi Muhammad yang berjaya menjadi hamba Allah zahir dan batin sebaik-baik hamba Allah, mencapai derajat ihsan, berhati ikhlas, segala pahala atau ganjaran amalannya tidak dicatat oleh malaikat, tetapi disimpan terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup mereka bahagia, sebenar-benar bahagia di dunia dan di akhirat. Wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada rasa takut dan bimbang. Mereka bahagia di dunia dan di akhirat. Macam mana cara atau bagaimana kaedah yang mesti kita lalui, jalan-jalan yang mesti kita lalui untuk menjadi seorang umat Nabi Muhammad seperti yang telah diterangkan dalam ayat 112 surah Al-Baqarah ini. Sebenarnya tuan-tuan, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pun menjelaskan jalan-jalan yang mesti kita lalui, ilmu dan amalan yang mesti kita pahami dan kita hayati. Di dalam Quran semuanya sudah siap Allah terangkan. Cuma kita tidak dapat
mengaitkan, mendekatkan satu-satu ayat dengan ayat yang lain yang berkaitan. Sebenarnya langkah yang pertama yang mesti kita buat ialah kita mesti mempelajari ilmu ihsan. Selama ini kita hanya mempelajari ilmu yang berkait dengan Islam dan iman. Ilmu yang berkait dengan ihsan kita tak pelajari. Sedangkan asas agama Islam itu ada 3. Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan yang ketiga ihsan, anta udallah ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu wa innahu yaraka. Rata-rata umat Islam mempelajari Islam dan iman, ilmu yang berkaitan dengan Islam dan iman. Tapi ilmu yang berkaitan dengan ihsan diabaikan. Jadi karena itulah tuan-tuan, langkah yang pertama untuk kita menuju kepada seorang muhsin yang sempurna sifat kehambaannya, berhati ikhlas bila beribadat, menjadi sebaik-baik ibadat, bahagia lahir dan batin, dunia dan akhirat. Langkah pertama mesti kita belajar ilmu tasawuf. Ilmu ihsan itulah ilmu tasawuf. Tuan-tuan boleh buka kitab Siyarus Salikin, juzuk yang ketiga. Dalam kitab Siyarus Salikin, Syekh Abdul Samad Lembani menyebutkan berbagai nama tentang ilmu ihsan, ilmu tasawuf, ilmu batin, ilmu hati, ilmu iman. Mungkin tuan-tuan tidak perasan. Bila kita dah belajar ilmu tasawuf atau ilmu ihsan, maka wajiblah kita belajar amalannya yang penting. Ramai orang belajar tasawuf tapi tak belajar amalannya yang penting, amalannya yang asas. Apa dia amalan yang asas? Ialah at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat yang diajarkan oleh ulama tasawuf. Jadi langkah yang kedua, bila kita dah belajar ilmu tasawuf, mestilah kita beramal dengan tarekat. Karena tarekat itu amalan tasawuf yang paling asas, paling penting. Kalau kita belajar ilmu tasawuf tak bertarekat, dapat ilmunya tak dapat amalannya. Bila kita dapat ilmunya tak dapat amalannya yang asas, macam mana kita nak mencapai tingkat kehambaan yang sempurna, yang berarti ikhlas bila beramal, amalan menjadi amalan yang terbaik. Seorang ulama hadis di India yang terkenal di zaman moden ini meninggal dunia pada tahun 1983 Masehi.
Siapa dia? Syekh Muhammad Zakaria Kandahari. Beliau ditanya oleh orang ramai. Apa pertanyaannya? Apakah itu tarekat? Wahai Syekh, apakah itu tarekat? Maka beliau menjawab, at-tariqatu hiya at-tariqah allati yumkinu biha al-wusul ila darajatil ihsan alladhi yuqalu bihi at-tasawwuf. Tarekat itu ialah satu kaedah amalan yang bila diamalkan menyampaikan seseorang ke derajat ihsan. Derajat ihsan itulah juga derajat tasawuf. Kan jelas tuan-tuan. Ini bukan cakap saya, cakap Maulana Zakaria Kandahari. Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitabnya As-Syari'atu wat-Tariqatu. Kitab beliau dalam bahasa Arab As-Syari'atu wat-Tariqatu. Lalu ada orang yang bertanya, seterusnya, habis kalau tidak bertarekat, kita wirid-wirid biasa boleh tak sampai? Apa jawapan dia? Sangat-sangat jarang orang boleh sampai tanpa bertarekat, hanya dengan beramal wirid-wirid maksurah saja. Dan kalimah yang beliau gunakan apa dia? Nadir itu boleh kita maknakan sangat-sangat jarang kita temui seseorang yang tak bertarekat, dia rajin berwirid, boleh sampai ke derajat ihsan. Lalu beliau terangkan, jarangnya itu seperti orang kaya, orang menjadi dotawan karena menemui harta karun. Dan kita dapat lihat dalam hidup manusia, ya. Orang kaya karena menemui harta karun, harta yang terpendam jarang. Tahun lepas kita dengar, ya, di Sri Lanka ada seorang hamba Allah, di belakang rumah dia itu ada batu besar. Batu itu dah lama tak boleh, entah macam mana. Satu hari dia cubalah, ya, basuh, dia cubalah bersihkan. Rupa-rupanya batu besar seberat 310 gram, 10 kilo, 310 kilo tak salah saya. Rupanya batu nilam, harganya 412 juta uang kita. Memanglah ada orang boleh tajam kayak itu, tapi kita dengar seorang tak ada ramai. Ini maknanya tuan-tuan, kalau kita tak bertarekat, kita rajin berwirid siang malam, sangat jarang orang boleh sampai ke derajat ihsan. Jadi kita dah tahu, ya, langkah pertama mesti belajar ilmu tasawuf. Belajar ilmu tasawuf ini dengan guru seorang sufi, memang ahli tasawuf. Memanglah semua ustaz yang belajar Timur Tengah, dia tahu bahasa Arab, kita suruh dia baca kitab tasawuf dalam bahasa Arab, dia boleh baca. Tapi itu tak kena. Kita mesti belajar
tasawuf daripada ulamanya. Baru betul. Lepas itu kita belajar tarekat. Kalau dia seorang sufi, mesti dia bertarekat. Tuan-tuan dan puan sekalian, bila seorang itu sudah belajar ilmu tasawuf dan bertarekat, dipimpin oleh guru yang mengajar tasawuf dan tarekat, antara amalan tarekat ini ialah bertobat. Sebelum berzikir, nak bersolat, nak berjalan, nak apa saja, selalu bertobat. Terus bertobat. Bila bertobat, berzikir, beribadat siang dan malam, maka lama-kelamaan dengan keberkatan guru yang mengajar kita ilmu tasawuf, yang mengajar kita ilmu tarekat, lama-kelamaan Allah terima taubat kita dan Allah tingkatkan taubat kita sebaik-baik taubat. Maka ketika itu Allah berfirman di dalam Quran, dalam surah Al-Ra'd, Bismillahirrahmanirrahim, wa yahdi ilaihi man anaba alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Sangat untung tuan-tuan, siapa yang belajar ilmu tasawuf dan belajar tarekat, diajar, dipimpin oleh gurunya, seorang sufi. Gurunya lah yang mengajar ilmu tasawuf, gurunya lah yang mengajar tarekat. Lama-kelamaan Allah terima taubatnya, Allah bersihkan zahir dan batinnya, maka taubatnya itu ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Lalu Allah sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa yahdi ilaihi man anaba. Allah sentiasa memberi hidayah, mencurahkan hidayah pada zahir dan batin orang-orang yang benar-benar kembali zahir dan batinnya kepada Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Mereka itu ialah orang-orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Beriman kita semua ada, insya-Allah. Amal soleh semua kita ada, insya-Allah. Tapi wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, hati mutmainnah dengan zikrullah ini ialah orang yang berzikir dengan zikir tarekat yang dipimpin oleh guru tarekat. Jadi kalau kita nak mencapai tingkat seorang hamba Allah yang sebaik-baiknya, sampai ke derajat ihsan, mempunyai hati yang ikhlas, segala amalannya diberi ganjaran sebaik-baik ganjaran dari Allah, bahagia di dunia dan di akhirat. Maka hendaklah kita tadi belajar ilmu tasawuf, belajar tarekat pada seorang sufi. Bila kita belajar dan beramal di bawah pimpinan guru kita ini, maka taubat kita diterima oleh Allah, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Kita menjadi orang yang beriman, beramal soleh, hati kita mutmainnah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah.
bidzikrillah tatma'innul qulub. Kenapa kita tak sibuk bertanya-tanya macam mana nak zikir sehingga hati kita ini boleh mutmainnah? Macam mana? Aku dah fikir bertahun tapi kenapa tak boleh? Jawabannya karena tidak belajar dari ahlinya. Ada satu ungkapan kata orang Sufi yang saya temui di dalam kitab Iqadul Himam, syarah kepada kitab. Seorang ulama tasawuf dia berkata, man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Maksudnya, tidaklah seseorang itu akan berjaya. Tidaklah seseorang itu akan berjaya sekiranya dia tidak berguru dan merapatkan diri kepada orang-orang yang berjaya. Maknanya tuan-tuan, kalau guru kita itu berjaya menjadi seorang hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah zahir dan batin, sampai ke tingkat ihsan, berhati ikhlas, dan berhidup bahagia zahir dan batin. Kalau kita mempunyai guru seperti ini guru yang berjaya. Kalau kita berguru dengan orang seperti ini, insya Allah kita akan berjaya seperti guru kita. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita dah nampak dengan jelas hanya dengan belajar ilmu tasawuf, beramal dengan tarekat yang diajar oleh seorang sufi yang sebenar-benar lama-kelamaan zahir batin kita dibersihkan oleh Allah, taubat kita diterima oleh Allah, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Hati kita jadi mutmainnah. Jadi kita mempunyai tiga ciri: beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Lepas itu apa yang kita akan dapat dari Allah? Pertama, beriman. Yang kedua, beramal soleh. Ketiga, hati kita mutmainnah dengan zikrullah yang dipimpin oleh guru tarekat kita. Apa seterusnya? Seterusnya Allah terangkan, tak salah saya, dalam ayat 27 hingga 30 suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bila kita dah beriman, beramal saleh, hati mutmainnah, maka Allah jemput kita. Apa jemputannya? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai hati, wahai roh yang mutmainnah karena zikir tadi. Irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah seperti dulu. Bila Allah panggil, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu, ini berarti kita sudah jauh daripada Allah. Lalu apabila kita sudah beriman, beramal saleh, hati mutmainnah dengan zikrullah, Allah panggil balik, Allah dekatkan kita kepadanya. Allah sedarkan roh kita untuk mengenal semula. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebelum roh kita dimasukkan oleh Allah ke dalam tubuh, roh kita itu
musyahadah kepada Allah, karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dzurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Ini ayat 172 surah Al-A'raf yang sepatutnya kita tahu, karena ayat 172 surah Al-A'raf ini Allah terangkan kepada kita sejarah kejadian kita, sejarah roh kita, bahwa roh kita itu kenal Allah. Tidakkah aku ini Tuhan kamu, wahai para roh manusia? Kalau kita semua jawab, roh kita semua jawab, bala. Bahkan ya Allah, Engkaulah Tuhan kami, syahidna, kami saksikan. Tapi tuan-tuan, bila roh itu Allah masukkan ke tubuh kita, kemudian kita lahir daripada perut ibu, kita dah tak ingat Allah, dah jauh, hilang. Kata guru saya, kenapa seorang bayi bila dilahirkan dari perut ibu itu menangis? Menangis kerana roh kehilangan Allah, terputus hubungan dengan Allah. Sebab itu, supaya roh kita ini kenal balik, ya, itu kena zikir sama Allah, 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 Allah. Wadkurni, wadkuruni, adkurkum. Tidaklah kamu ingat aku, nascaya aku ingat kamu. Bila kita berzikir Allah, Allah, Allah di bawah pimpinan guru kita, lama kelamaan Allah pun bila dah roh kita ni, hati kita sudah mutmainah, Allah pun panggil, Allah jemput, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kembalilah kamu kenal Tuhan kamu Allah seperti dulu sebelum dimasukkan ke tubuh asfalas safilin. Nah, jadi tuan-tuan, bila kita dapat iman beramal saleh, hati mutmainnah, maka Allah akan kenalkan roh kita ini kepadanya. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi. Masuklah dalam kumpulan para hamba-Ku. Wadkhuli jannati. Masuklah dalam surga. Di dunia musyahadah terhadap diriku, dan di akhirat kamu akan melihat, ya, kamu akan melihat zatku dengan mata kepada kamu. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila seseorang itu, ya, sudah beriman, beramal saleh, hati mutmainnah, maka Allah, ya, akan panggil balik roh kita untuk mengenal, untuk musyahadah terhadap Allah seperti dulu. Berarti roh kita kenal balik kepada Allah, kenal semula, musyahadah seperti dulu. Kita dapat apa dia? Radiyatan mardiyah, redha dan diredai oleh Allah. Dapat title hamba Allah, ya. Wadkhuli fi ibadi.
dan dapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Di dunia musyahadah terhadap Allah, di akhirat akan dapat melihat Allah dengan mata kepala. Ketika itu tuan-tuan, ketika Allah nyebut roh kita, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Ketika itu, kata guru saya, roh kita akan menangis. Semasa keluar perut ibu, roh kita menangis karena kehilangan Allah. Tapi ketika kita dipanggil oleh Allah, roh kita dipanggil Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Roh kita menangis kerana apa? Kerana bertemu Allah. Ketika terpisah menangis, ketika bertemu menangis. Cuma ketika bertemu itu menangis kerana apa? Pertama, kerana sangat bersyukur kepada Allah. Kedua, kerana rasa menyesal kerana selama ini bertahun-tahun cuai, tak ambil berat untuk kenal Allah. Umur sekian dah tua, barulah kenal Allah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, orang yang dapat macam ini besok di akhirat selamat. Sebab ayat 172 surah Al-A'raf ini diakhiri dengan firman Allah, antaqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Supaya kamu di hari akhirat nanti tidak berdalih-dalih. Memanglah manusia ini ramai yang berdalih di sini. Inna kunna an hadza ghafilin. Ya Allah, ketika kami memang Islam, kami umat Nabi Muhammad, tapi kami lupa ya Allah, hati kami lalai ya Allah. Janganlah ya Allah Engkau hukum. Kebanyakan manusia bisa berdalih. Ini dalih orang-orang yang beragama Islam. Orang kafir pun berdalih, lagi terus. Dalih orang kafir ini lagi terus. Kalau kita, ya Allah, kami lalai ya Allah, hati kami lalai ya Allah, jangan Engkau siksa kami. Inna kunna an hadza ghafilin. Orang kafir apa jawabannya? Apa dalih orang kafir? Dalih orang kafir ini lagi teruk. Mereka berkata, innama asraka abauna min qablu wa kunna dzurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'alal mubtilun. Ini dalih orang-orang kafir. Orang kafir kata apa? Ya Allah, kami tidak beragama Islam, kami tak menyembah Engkau ya Allah, kami menyembah menuhankan berbagai Tuhan yang bukan Engkau ya Allah. Tapi kami menyekutukan Engkau ya Allah, bukanlah salah kami. Ini semua disebabkan datuk nenek kami dulu beragama Kristian, datuk nenek kami dulu beragama Buddha, datuk nenek kami dulu beragama Hindu. Kami ini hanya anak cucu mereka ya Allah. Takkanlah Engkau siksa kami disebabkan kesalahan datuk nenek kami. Ini tuan-tuan ni, Allah dah siapkan ni. Besok dalih-dalih kita semua. Jadi kerana itulah tuan-tuan, siapa yang belajar ilmu tasawuf diikuti dengan belajar ilmu tarikatnya, terus beramal di bawah pimpinan guru,
sangat beruntung. Ya. Kita akan dapat kurniaan daripada Allah, perjalanan zahir dan batin kita kepada Allah seperti tadi. Ya. Taubat kita diterima, taubat kita ditingkatkan ke tingkat inabah. Wa yahdi ilaihi man anab. Kemudian iman kita menjadi sebaik-baik iman, amal kita menjadi sebaik amal, kemudian hati kita mutmainnah. Kita akan dapat musyahadah karena Allah, kita diridhoi oleh Allah, dan kita menjadi orang muhsin yang redha kepada Allah. Kita jadi hamba Allah dan kita hidup bahagia di dunia dan akhirat. Inilah yang disimpulkan oleh Allah dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wa lahu ajruhu inda rabbih wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Bahkan orang yang benar-benar berjaya menyerahkan diri zahir batin sebagai hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Ya. Kenapa Allah dah panggil jadi hambanya? Wa huwa muhsinun. Dia seorang yang sampai ke derajat ihsan menjadi seorang muhsin. Apa janji Allah, tuan-tuan, bila kita jadi seorang muhsin? Apa janji Allah? Ini sepatutnya kita tahu. Ayat 56 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Maknanya, bila kita sampai tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, kita ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya. Tak salah saya, tuan-tuan, dalam Quran ada satu ini Allah sebut sekali di sini. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Jadi tuan-tuan, wa huwa muhsinun bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Dalam hal keadaan dia seorang muhsin yang sampai ke derajat ihsan. Bila kita menjadi seorang muhsin, Allah janji inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Berapa kali Allah sebut dalam Quran? Sekali. Akhir ayat 56 surah Al-A'raf. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kalaulah Allah disebut lain-lain ni, hal-hal dunia agaknya ramai bang. Kalau Allah sebut siapa nak jadi jutawan, ada uang 100 juta, jadilah seorang muhsin. Bila seorang muhsin, aku akan bagi 100 juta. Mungkinlah kita usul. Ini tidak. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah itu tidak terkira, tak ada hadnya. Walillahi ma fis samawati wal ardh. Semua kepunyaan Allah. Jadi tuan-tuan, kemudian setelahnya walahu ajruhu inda rabbih. Baginya segala pahala ganjaran amalan baiknya disimpan oleh Tuhan yang Allah. Kita kan diberitahu, kita belajar ada malaikat kiraman katibin yang mencatat pahala dan dosa kita. Bagi orang yang sampai ke tingkat ihsan, ya, pahala kebaikan amalannya disimpan oleh Allah. Malaikat tak simpan. Kenapa tuan-tuan? Karena orang yang sampai tingkat ihsan ini hatinya jadi hati yang ikhlas.
Bila hati orang muslim ini ikhlas, segala amalannya jadi ikhlas. Kan kita disuruh oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din. Kita diperintah buat apa saja dengan hati yang ikhlas. Tapi ternyata selagi kita belum sampai ke tingkat ihsan, hati kita tak akan jadi ikhlas. Sebab itu tuan-tuan, ada satu hadis qudsi yang menjelaskan maksud yang sama. Satu ketika sahabat tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa maksud ikhlas ya Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab, "Wahai sahabat, aku tak tahu apa maksud ikhlas. Nantilah aku tanya Jibril." Satu hari Nabi Muhammad tanya Jibril, "Ya Jibril, apa itu ikhlas ya Jibril?" Maka Jibril kata, "Ya Muhammad, aku tak tahu." Akhirnya Jibril tanyalah kepada Allah, "Ya Allah, apa itu ikhlas?" Maka Allah berfirman, "Al-ikhlasu sirrun min asrari awda'tuhu bi qalbi man akhbabtuhu min ibadi wa la yatlamuhu malakun fayuktabahu wa la syaitanun fayuksidahu." Allah berfirman kepada Jibril, "Wahai Jibril, ikhlas itu ialah satu rahsia dari berbagai rahsia aku yang aku limpahkan ke dalam hati orang-orang yang aku kasihi dari kalangan hamba-Ku. Tak ada malaikat yang mengetahui. Karena itu malaikat tidak dapat mencatatkan amalan orang yang berhati ikhlas. Syaitan juga tidak tahu. Karena itu syaitan tidak dapat merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas. Sebab itu pahala orang berhati ikhlas ini disimpan oleh Allah. Tuan-tuan dan puan sekalian, apakah kelebihan orang berhati ikhlas ini? Kita nak tahu juga apa kelebihan. Selain daripada pahalanya disimpan oleh Allah, apa lagi? Selain daripada itu tuan-tuan, orang berhati ikhlas ni buat sikit dapat banyak pahala. Apa dalilnya? Dalilnya ialah sabda Rasulullah SAW. Rasulullah bersabda, "Salatun fi masjidi afdalu min alfi salatin fi sairil masajid illa masjidil haram." Satu solat di masjid aku ini, masjid Nabi di Madinah, adalah lebih baik 1000 kali ganda berbanding dengan bila dilakukan di mana-mana juga masjid kecuali Masjidil Haram. Maknanya kalau kita sembahyang 2 rakaat di Masjid Nabi, lebih baik daripada kita sembahyang 1000 sembahyang di masjid kita ini. Cuba fikir tuan-tuan, 1000 kali ganda, lebih 1000 kali ganda. Wassalatun fi Masjidil Haram, satu solat di Masjidil Haram, afdalu min mi'ati salatin fi masjidi. Satu solat di Masjidil Haram lebih baik 100 kali ganda di solat di masjid aku. Maknanya kalau kita solat di Masjidil Haram, satu solat katalah 2 rakaat, sama dengan 100.000 di mana-mana masjid.
kita sembahyang katalah sembahyang maghrib 100.000 di masjid kita ni, sembahyang maghrib sekali saja di Masjidil Haram lebih baik. Di hujung hadis ini tuan-tuan, Rasulullah menutup dengan sabdanya, wa afdalu min kulli dzalika kullihi rajulun yusalli rak'ataini fi jawfi baitihi la ya'lamuha illallah. Yang paling afdal daripada ini semua ialah seorang yang solat 2 rakaat di bilik rumahnya, tak ada siapa pun mengetahui kecuali Allah. Inilah orang yang berarti ikhlas. Orang berarti ikhlas ni tuan-tuan, dia sembahyang 2 rakaat, dia di rumah lebih baik daripada kita sembahyang di Masjidil Haram. Ini kalau jawapan pahalanya hebat. Kalau orang yang berhati ikhlas ni beribadat malah Lailatul Qadar, macam mana agak-agak. Kalau orang yang berhati ikhlas ni solat di Masjidil Haram, solat di Masjid Nabi, confirmlah pahalanya memang sangat hebat. Sebab itulah tuan-tuan, kita cubalah berusaha, berikhtiar, berdoa pada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala pilih kita menjadi hamba-Nya seperti yang Allah gambarkan dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Akhir sekali ayat itu, wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Tak ada rasa takut dan susah hati, zahir dan batin, dunia akhirat. Dalam Quran tuan-tuan, siapakah orangnya yang Allah sebut la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun? Antara orang yang ditunjuk oleh Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun ialah para wali-wali Allah. Dalam surah Yunus, tak salah saya, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ketahuilah sesungguhnya para wali Allah itu la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Jadi dengan keterangan ini tuan-tuan, kita hendaklah mengorak langkah dengan segera untuk apa dia? Belajar tentang ihsan, yaitu ilmu tasawuf. Islam dan iman memang kita dah pelajari, tapi ihsan itulah ilmu tasawuf. Belajarlah ilmu tasawuf, belajarlah tarekat, beramallah di bawah pimpinan guru tarekat kita. Lama-kelamaan mudah-mudahan Allah akan limpahkan rahmatnya, nikmatnya seperti yang saya sebutkan tadi. Jadi setakat inilah saja untuk malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li mu'allimina wa masyayikhina wa li dhawil huquqil walidayni alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka tawbata wal inabata wastiqamata ala syariatil baraqat wal ridha. Allahumma ja'alna mustaqiman pada taj'alna saqiman ahad. Allahumma alaina bil qur'an istiqamata ala syariatil baraqat wal ridha. Allahumma ta'ala ya akbar
خير الرسول اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله أظهر أسر الأحيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. الله يا الله يا رحمن الرحيم يا هادي المضلين يا ناصر المرسلين يا رحمة الضعفاء والمساكين اجعلنا من أولياء المتقين واخسرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وقنا من شر القومين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وتقبل Salam alaik ya Habib, salam